Okay, Leit. Bevor ma Pause machen, machen ma noch e kleine Mission, dät ich sagen. Ich frage mich, was ein Drachenblut anfängt, wenn die Graubärte es erst einmal zu sich gerufen haben. Bist du um meine Fertigkeit wie jeder andere? Die Halle der Toten. Die Ruinen. Da brauch ich den Key. Die Hexenheilerei. Gut, geht bei mir. Vielleicht können ma da rein. Die Hexenheilerei, also da war ich schon mal. Wie schaut denn aus? Kann eine Frau nicht einmal einen Moment für sich haben? Nein. Lasst mich in Ruhe. Ich werde euch nicht noch einmal warnen. So, lieber gut. Die drauf. Verschwindet. Eine Furie. Oder ich rufe die Wachen. Ich hab die auch keinen guten Geruch gehabt. Bei der Laune. Und da unten haben sie, was haben sie denn da? Die Wohnkaserne. Ja gut, da hausen grad die Wachen. Pass auf. Kopfgeld. Das holen wir das nächste Mal. Ja, haben wir denn noch eine kleine Mission, hä? Was sagst du denn? Dann gibt's noch Kopfgeld. Da drüben wird einiges geboten. Ja, warte mal. Da ist die Festung. Fliegen wir da um. Die Festung, die wir davor gesucht haben, hab ich nicht gefunden. Mawunska. Der richtige Weg, schon, gell? Die befinden sich irgendwo da drum. Ich glaub, die haben wir eh schon mal gesehen. Mawunska, ich komme. Im Schweinegalopp. Ah, warte mal, rechts von mir. Da drum is. Ja, die Frage, komm ich um, ja? Da liegt das Wasser dazwischen. Wobei, es geht. Gut geht, wir gehen baden. Ein eisiges Bad, das geht schon mal. Das härtet ab. Was war denn das da? So, lieber Gott. Gut geht, Bär voraus. Das ist schon der Höhlenbär. der siehst den Bärenpelz. Jetzt schwarzen davon. Den Meisterpelz. Eine Angelkarte, die brauch ich nicht. Den Tanz im Feuer mach ich ständig. So, die depperte Truh, die krieg ich wahrscheinlich wieder nicht auf, oder? An meinen Künsten. Die Schatzkarte. Die Robe der Beschwörung. Die nichts wert ist. Weiß nicht. Ist das eine Höhle? Ach so. Grad Hütten. Hätt ich gemeint, drunter ist noch irgendwas. Wie bei der Kiefernwacht. Oder war die Kiefernwacht, wo die Banditenhöhle drunter war? Uthgerd, zu den Bögen. Wir stürmen. Oh Gott, sind das Magier? Ja, da können wir gleich mal das ausprobieren. Warte mal. Aha, da ist er. Pass auf, gespeichert haben wir. Wer ist da? Wo ist sie? Mag die nimmer. Wie schaut denn aus? Die drunten bleiben. Moment, wird ein bissel heikel. Bei der Feuerresistenz. Bei der Wolde Schlung. Was ist da unten schon, die dumme Kuh? Zauberbuch Kerzenschein, jawohl. Wieder was gelernt. Zaubertrank der Illusion, nimm her mit. Wie schaut denn aus? Noch jemand daheim? Da haben se wunderbar gesoffen. Und ich muss ja, wo muss ich denn da rein? Begib dich nach Morvunskar. Aber warum? An Sem soll ich aufsuchen. Aha. Meister Sem. Und der Schlawiner. Ja gut, ich schau mal rein. Irgendwo is er schon. Sie saufen Tag und Nacht. Und ich? Was ist mit mir? Ich arbeite nicht. Ihr arbeitet in der Schmiede. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Ärger? Wo? Feuerzauberer. Oh, der Mann steckt ein bisschen mehr ein. Deutlich mehr. Freunde, das überlebe ich nicht. Ich habe sie wohl. Babe, ich hau ab. Oh, lieber Gott. Aber schnell als sie, du. Wutgeister bringen uns um. Im Grunde wollt ich gar net obi. Da hat doch grad diesen Sem. Aber diesen Deppen find ich net. Ja, besser, wer hat gesagt, nach Morvunskar. Aber wohin? Ja, jetzt hockt er doch da rein, schön. Der bescheuert. Blitzschläge! Auf euch wartet mannigfaches Leid! Ja, bumm, da los. Oh. Hängen sie umeinander. So, die dumme Kuh wieder erschlagen. Und den gleich mit. Die Schmiedekunst verbessert auf 26, jawohl. Ja, Uthgerd, bist aa noch da? Mit dir hab ich nimmer gerechnet. Scheiße, Mann, wo muss ich hin? Da runner.